Saib tus no ib tug nyuam nyuj mos na, 52 na tus no. Nrau txawj kub na, tas los no thaum no peb caug ntawd nrau kwv ob kub peb kub xwb, nrau kuv txiv hlob tus, txiv hlob Tooj Xeeb tus no. 52 tus nyuam nyuj no mos mos xwb. Qhov nrau tsawg thib no ne, nrau tshav na? Peb zaug yog? Yeej tsawg zaum os? Yeej tag nrho yog? Nkauj tiag tus nyuam nyuj no kub mas. Kub los zoo, taub hau los zoo, muab khi rau. Qhov muag hle hlo no, nkauj tiag tiag, siab tshua no. Phab nrab na, phab nrab nrau phab nrab na. Yua no xwb nyuam qhuav pib ntug no. Kub no yeej ib txwm pom lab lab tshav no, lab tej ntug tshav no, tiav nyuj nyov no. Pib du no xwb tab sis twb nrau zoo, nrau zoo, nrau ntxim nyiam. Nyob no. Kub zoo tiag tiag, nyuam nyuj ces kub no xwb na, zoo no xwb na. Koj tus tib tug no los los tshuav na? Puas kam faib, nyuj zoo nraug no. Muaj neeg nyiam puas kam faib? Nyaj lawv tuaj muab txog nqi nyaj kam faib thiab os. Tsis tau xav. Yog hais li ntawd na, pub ib ntus rau. Ib tug thiab nrau zoo. Laj nrhiav tau ib tug zoo nkauj no, tus no koj yuav qhov twg los los yog cov koj tu tu xwb? Koj yuav qhov twg los? Nyuj tsev xwb los? Ces tom tshav kuj tseem tshuav coob li ntawd. Koj twb cab los laj laj ntev thiab puas tau cais laj me nyuam tus no? Tsis tau laib los? Yog tus no yeej zoo nkauj, cov nyuj siab ntshua no tus no. Kub ti, tuaj kub ti thiab mas cov nrau nyuj na. Siab ntshua, tsis tau kam na, hnub ib nrau tag ntawd. Kwv, chov ces txawj kwv. No kuv cab tuaj ua si no 52 na, thib 27 lub 1 hlis xyoo 2024 no. Kuj tuaj ob peb tug no. Tab tom tuaj zaws no na, peb ntsis seb puas laib nrau nyuam nyuj. Tus no mam thaij tso pem peb saib na, tus no mas xeeb ceem zoo kawg thiab nrau. Pom tom lab me me no los na, tom nyuj yuag yuag lab lab, tshav no lab rau tej ntug tshav no los na. Saib no xwb na. Peb ntsis saib laib nrau cas. Tus txaij no, tus txaij no yog tus nyuj yuav tom thaj caum los na, tus no peb caug kuj nrau nqa haib ob kub na. Tus nyuj thaj caum na, thaj caum xeem khuam na, nws qe los na.